ob peb nyuag lub tsev Hmoob zoo no nyob deb kawg no, no nyob rau lawv lub zos Kiu Theej yom, moos Tsom Phev xeev Luam Npaas ntawd. Hmoob nyob peb no yom, sawv ntxov tseem kho siab kawg, kab noog quaj zom zaws tib teg tuaj. Zoo no xwb lawv muaj ob peb yig xwb yom. Tej zos toj siab no, sawv ntxov no lawv cov qaib no seb zoo no. Zoo no pem lawv tej zos toj siab, kho siab kawg ne. Zos Hmoob nyob toj siab pem toj roob hauv pes, rab teb los rooj ntug no. Kho siab zim, hav zoov. Hav zoov, tuaj haus dej tom hav zoov no. Me nyuam dej kwj ha ntoo no. Tuaj txog tej hav zoov no. Hav zoov loj loj, kho siab zim laj kawg no tus dej no. Toj roob hauv pes, hav zoov ntsuab xiab. Txoj kev tuaj pem no tuaj, seb deb tiag, hav ntoo loj li loj no. Hav zoov mas loj li loj. Tus dej no ntshiab kawg, muaj ntxhuab kawg li tom no. Dej tom no laj siab. Nej saib seb tus dej no nyob puag tom tej hav zoov zoo no no, yog puag nram no, saib seb mas. Dej ntws lug puag nram tej no, kho siab zim, kho siab kawg kev tej no. Dej ntws tib lug, kho siab zim nyob pem hav zoov no mas tsuas tuaj laj ntxiag noog quaj zom zaws dej ntws ntshiab si no. Tuaj ua si pem tej hav dej no. Hav dej ntws ntxhee yees, kho siab zim seb mas laj siab kawg li. Dej ntws ntshiab si los no, nej saib seb. No ces ntws los puag nram no thiab, nyob puag pem tej no ces hav zoov zoo no xwb. Tam no ces yog nram hav dej xwb. Kho siab kawg, ib ntsis peb muab ntses ntawm tej no noj, noj su ntawm no. Dej kaus suab coj los hau xyaw ntses noj. Dej ntws ntxhee yees, kho siab zim xwb. Dej ntws lug no, kho siab zim xwb seb mas. No seb dej ntws lug tej no, seb ntawm no dej ntws lug ua nrad thiab. Kho siab kawg toj roob hauv pes no. Dej ntws lug no muaj ntses kawg lawm. Tuaj txhom ntses no tab sis tsis tau txog qhov chaw txhom ntses lawm. Ib pliag peb txhom ntses xwb os. Cas yuav kho siab luaj seb. Dej ntws ntshiab si zoo no, saib. Ntws ntshiab si puag nram no. Tej no mas, tus dej no ntws ntshiab si xwb os, kho siab tshaj plaws. Tuaj cuab ntses noj tej no seb mas. Dej ntws ntxhee yees, ho tej no muaj ntses kawg. Puas tab peb ntaus tau ib co ntses mus noj tab sis tsis nco qab thaij. Ntxhee yees puag pem tej no seb os. Seb mas, kho siab zim xwb os. Tuaj txog rooj teb no cas yuav txawj mus kho siab luaj os. Dej nyob tom hav zoov ces zoo no tiag. Leej twg tsis tau pom ces tuaj saib. Tuaj tuaj mob ceg tag li mam tuaj txog. Tsheb cav tuaj tsis tau, nyas ko taw tuaj 3 xuab moos lawm. Tab sis muaj ntses kawg, ib chim tsaus ntuj peb xuas vas ntaus no thiab mas lawv tias tsaus ntuj mas ntaus tau ntau kawg no ces ib chim ntaus seb os. Dej mas ntws ntxhee yees xwb, kho siab tshaj plaws. Thaum tej no ces hav zoov li hav zoov xwb.